Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba partidu polítiku sira atu prepara kuadru partidu ne'ebé hatene ekonomia, jestaun no hatene oinsá foti desizaun, hatudu matenek no dixiplina, nune'e iha futuru labele halo moe nasaun kuandu sai ona membru permanente Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku ka ASEAN. Deklarasaun ne'e Prezidente Horta hatoli husi diskursu iha serimónia selebrasaun loron moris Partidu Demokrátiku nian ba dala 24 iha sede nasionál PD, Colmera, sábadu foin lalais ne'e. Prezidente Horta admira tebes PD tanba partidu jerasaun foun ne'e eziste tinan 24 ona no aguenta to'o agora, maske hasoru dezafiu oioin. Primeiru, admira PD, partidu ida ke 20 e tal anos aguenta. Hahú iha 2001, né? 2000, i to'o agora. Anin boot, udan, tremor de terra, dala ruma buat ruma monu, mas kontinua aguenta to'o agora. I ha'u hatete ba ita-boot sira, i momentu ne'ebá kuandu ha'u deside apoia PD, ha'u marka prezensa para apoia. Tanba ha'u hatene, ha'u hatene katak tinan 10, 20 mai ne'e, tenke iha partidu ida foun para futuru, ba demokrasia, ba governasaun ba. Iha biban ne'e Sekretáriu Jerál Interinu PD, Francisco Borolaku, lee mensajen husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé felisita ezisténsia PD nian, no pontu importante husi mensajen ne'e mak konsolidasaun demokrátika ba Estadu no nasaun, hodi garante armonia no estabilidade nasionál. Nune'e mós Prezidente PD, Mariano Assanami Sabino, iha nia diskursu hateten, ezisténsia PD iha rai ida-ne'e hakarak hatutan espíritu fununain sira-nian hodi konstrui Estadu Direitu Demokrátiku. Michael Malimau, STL News.